Angtong Ingti Kathar nangli pilo pupo, Khorsing Teron kehai alamthe along pen. To aphrangsi lam thanthe aphrang neli kadokave aphanta kardom pajir-ik, kardom. Lasi alangli kipu abang alam abang ke lake ahok ke kali he. Ilitum langdam pamelo pulote ahokpet ke kalidetji seta lapu-an naknak lo pu alam si alangli ahin pen chongdamlo. Lake alangli isi sentiment pensi alangli laso alam abang ke pali lo. Seta neli ahin pen kethakdunji, alangliphan det neli muthe kadokave arat aphan neli kethan kangtung abang lapu helo. APHLC asong ke lake election hai chot nangji pu aphan an pen ri lake isi rat along kedam ke lake isi akemang pensi kedam. Lasi laso akemang pensi rat atum dak kachethu pinak. Anke tongsi laso akemang hala kaprek kaprek pangvui solo pangvui jamlo pulotangte rat ke ladak ke kemanghulo. Mate ladak labangso asong aphan jasemet APHLC aphan ke nangkekroidun nangji kopi athema hala abang ta kemanghu lapuson ta do pulo ke. Lasi APHLC, Isi abang ke election kehai aphan det election pathudun nangji kali pulotangte election kapathudun abang kali kopilo ante? Kali kali, neli pudam abang ke election hai nangne pu aphan abang kali. Mane election kehai vek nangpo lake ahokpet alam lo. Lapen laso along sitame hala isi akemang, la kopi akemang, laso akemang abang ke rat along kepon abang lake pamanghuhedet nangji rat aphan. Athema rat atum kemanghulo pulotangte nelitum lake pakwan ma kelong lapu-an ta kelongji abang lake sungkrung tahai. Athe rat atum ke ladak ke isi akemang. Laso asong akemang along chetudunsi kevang mati. Lasi laso ahormu itum ke aphrang ponbom nangji. Lapen itum target do, a-target abang la council election. Council election alongsi nelitum ke daksi kemang dam. Lasi council election along ke chepehai lapsi dak Karbi Anglong kachariji aphansi nelitum ahin pen karlem dam. Lasi non dak MLA election along angthek lang pensi ko-ansi dak kaprek kaprek asong pen itum chelang nangji. Kaprek kaprek asong atum pen ko-ansi itum chingki chethan nangji ma, chethan nangji ma, ladaksi itum angthek daksi klangpo. To. Neli vangthuji nanglong dei. Neli vangthupo apor do, jongsi do pulotangte, Simeon Rongphar, nanglitum kadokave thurpak, social media along thurpak pensi Numal Momin aphan perem nangji pusi non apor ahut abang ke Numal Momin aphrang dam molang. Nanglitum kapinkhat alam, nanglitum kethurpak, ladak public atum response pedet, pedet do. Acha, lohet jong hala Bishnu Lekthe kehai pen kepangdak abang ke round number 1, 2, 3 an damdetlo. Laso along pen abang ke Bokajan abang ke ke suri si sose pen Congress atum si leading bom pusi paklang. Lapen labang ke non amat ke la Duar Bagori lapen ke neli banat pensi hapus nangkecheng apot. Karbi a-belt along an abang ke nelitum lo charli asong lapen prekjam atum kachiningri ateng pen. Karbi akhei, Karbi rat atum nelitum alam nangkarju atum thek ponlonglo. Lapen non along pilo lang namlaplo putangte kalanglo non amat ke Baithalangso along punon, Howraghat arong punon lapen ke even Diphu along ta Congress atum kehaiji aphan ke a-chances abang non ke ave. Pen met akehai Khorsing Teron sir keningje asonsi neli tame chidun kedang naklo, yun ipil lo kecheng menta. Athema non apor abang ke BJP ke ingtangpik, BJP ke helo ba bang putin lo pulo. Tame keperemji aphan abang ke mena mena a-ego kechi-ot thip amatsi. Hala BJP aphan ke parem aphan ke nelitum la klem amat non kejut abang ke non la aphrang nelitum theklong tang, alang ke non abang ke rat ta lo ba political leaders atum tame non abang ke theklong lo. Lasi isi abang lake isi a-lesson lo pule pudam tame. Athema methang a-ego kechipathip pen itum methang methang lapu party a-principle ot thip pen dak khei akesung pen, mate la khei akari akemang abang ke mang pensi. Apotsi pini lason rong nangkoklo abang ke lake pini abang ke isi ason abang ke political party atum ba political party keja atum abang chini ponpo. Lapen Bokajan along voting padang ke nelitum damtang assessment abang ke Sarupathar lapen ke Borjan nelitum kehaiji aphan itum ning kedo seta la Bokajan lo MAC constituency along abang. Hadak ke keche asudun si ke-onglo si haladak jongsi ongdung abang nanglitum dak pute dak ne mo Congress abang rem ta the. Seta non ateng si vangbom putangte la Borjan along pen lapen ke Sarupathar along abang ke even ni constituency ke Congress kehaiji chance nelitum theklong. To neli vangthuji nanglong dei. Vangthuji, non ilitum along line along dolo BJP pen Nisima Ronghangpi. Non an ke nanglitum asap sap sap haibom. Lasi Mukalakha kejut an ta haidetji pu nanglitum chematha ma? Sima Ronghangpi. Nisima Ronghangpi. Nangli sound ma udet hala, mute bikok. Nangli si arjulongle neli. Nangli si arjulongle hala, mobile along. Nangli si arjulongle lang, vangve lang. To alangli along neli vangthupo mo-an, neli vangthupo mo-an, nangli hala, asapso technical along chokche chotlo. George Timung asangho. Kopilo pupo non an ketheklongtang a-result ateng pen pulo tangte. Moning sam nangli kopilo kachechar dam. Nangli along ta ase meme, ase vangve lang. Hadak bel check tha. Kardom, sir. Oh, kardom, oh, arjulonglo, longlo. Dak panelist ton an tame aphrangsi, topic kemen tame kardom pajirlo. Nangli question repeat ik tha, sir, okay. Neli kipudam abangke lapuson, non an kalakhatang an angbong pen ke BJP si paphrang bom. Amat moning sam an nangli kopilo chechar dam. La result, final result alam pale damde aphrang neli isi nanglitum dak panelist pan aphan tame isi alam che-sharing tung. Ilitum ahokpet ke unity kedo kangtung pusi sob ta, non phoi phoi abangke BJP ke, this is very communal. BJP is, this is very dangerous party for tribal community pusi badu ta ningje hurlo. Avoiphit tame non ateng kelangdam pulo tangte BJP si paphrang bom asonsi ilitum thekponlo. Lake kopi apotlo. Lake non ateng le laham pulo tangte lake ilitum angbong ning isi ave pu lake klangthu ke. A best example lake to, konane Baithalangso, konane Howraghat lapen konane Diphu pudam ting ai lang ne, ilitum dak Bokajan along mate ilitum Karbi akhei chingrumpet pensi ladak non boi boi ke Numal Momin aphan parem nangji pusi ilitum arjap thip pensi dak kachepon mate keklem pon Numal Momin aphan kaparem aphan. Tangte non first round lapen second round ke Numal Momin si haipo. Non third round ansi Roton Engti akehai mate Congress mate Arleng la Karbi a-candidate ke asapso kepaphrang dun lang. Ladak pen lo pulo tangte non ilitum ke ning isi ave pu lake klangtiplo. Laso ning isi ave keklang dak ajoine BJP si Bokajan non, Congress, Baithalangso non, Diphu non, lapen Howraghat non BJP si vangjuilipo. Lapen laso BJP party ke nangkehai ajoine, monopit ilitum chipu long joklo nangpo je. O BJP si chokche, BJP party si lason klem tame pu ilitum nang chipu lo nangpo anta. Ilitum aphrang pen chinilo rapit si, sodak chinilo rapit si ako laso akitso abiri ta kechurun thulo teori. Lasi ilitum angbong ke lake viri tame vira penak lang velo sa. To. BJP si non ateng ke vangjuipo. Sima Ronghangpi, ni Sima Ronghangpi so dampo, nanglitum non an apor kalakha along ke nanglitum si paphrang bom. Lasi nangli kachechar dam pilo, laso ateng dam thorji pu tong chematha ma mate mo kachelarji dolang. Ni Sima Ronghangpi pilo pupo. Ni Sima Ronghangpi, pilo pupo labangso aputhak. Neli si arjulong ma nangli? Ni Sima Ronghangpi neli si arjulong ma? Paphrang bom. Lasi laso ateng paphrang bomji ma mate pili matha dolang? Akaprek kamatha dam thai avelo. Aphrangsi ka channel lapen kadokave panelist aphan kardom pajirlo. Non nam thekdam long ke along pin ta BJP si lead bomlo. Lasi neli ahin pen ning kachethe do la Longphli, Karbi Anglong East West la Longphli seta BJP si haiji. Non ako asapso Bokajan along Congress a-candidate akehai Roton Teron sisep lead bom, Roton Engti asap lead bom. Pai phit setame non main adim dolang, BJP a-stronghold adim along dolang lasi hadak Numal Momin ke hai a-chance do lasi Longphli ta me nelitum ning kachethe do Longphli ta hai BJP si. Kopipi apotsi nanglitum aphan rat atum vote nangkepi pu nangli mathadamlo? Athe BJP atum keklem kedam, rat atum aning kedokde ta penang organization atum abangke chepaklanglo. Rat atum chepaklanglo, rat atum ta theklonglo siti. Kopi ajoine? Jasemet ke development dolo. Lapen ke, laso ajoine si rat atum vote kejoklo, BJP ahin pen penang an scheme kedeng pon do. Kelak arat aphan lapen jasemet ke so-arlo atum aphan penang an scheme kedeng pon, laso scheme ateng pen penang an rong rup arlo seta melelo, laso ajoine si BJP aphan vote joklo. Lapen ke ajahak organization atum ba ajahak arat atum sitame aning kedokde kedopo lake. Jongsi party, laso party kali pulo tangte lake aning kedokde alam pen ke paklang vekpo. Lasi lo akaron abang ke. Development apotlo hedi. Development ajoine si nangtum vote nangpilo he. Angtong Ingti Kathar pilo pupo. Nanglitum ko-an ma nanglitum kachepaduk. Laso alam abang nanglitum kachepaduk keli damdelo ne mate kosonlo ne nang ta itum papi bomlang. Ui, thu that ma? Nangliphan kali, Angtong Ingti Kathar aphan. Oh, Angtong. Nangli pilo pupo. To, BJP atum pulote alanglitum keklem a-development ateng pensi rat atum aning kedoksi vote kipi. Lapen nanglitum abang pulo BJP atum keklem kedam ke manok nalile chokche, khei aphan ke latum ke ahotur pusi nangtum pulo. Rat along penang alam ponlo. Laso alamthe aputhak rat atum konane chinine ma? Nelitum keklem abang ke un-an keklemlo rat aphan kapachiniji aphan ke, lapen un-an ke non rat atum kachini si nangbarbomlo he. Lasi BJP aphan development ajoine si vote kejokpo abang ke lake asap tak lake kroi ingtungte pin alamlo lake. Athema development pulotangte la jasemet pen non BJP atum kapachethang helo mati ha. Development pulotangte la Diphu hithi adung rai along la tovar nai lep lote laphan ansi development si puchot. Seta itum ketheklong abang ke lake non laso alam ke chesorsai nangne, chipu nangne seta non ha lapu itum angtan osomar kipidun nangpret ke kopi along ta lake. Lake nelitum KAT News Channel pen amatsi chuning het lake nangtum paklanglo mati di. Osomar ha lapu thoi na, thoi jo kepon abang ke nangli amatsi ha, dak ke hakhilo lake. Lasi lahai hui kepon dal lake lo charli ahem ave pu lasi isi adet along lo kacharli ahem avepin, kethan abang avepin pote lake development ke dak ke avelo lake, chethan athai si avelo lake. Akaprek kaprek ke helo piklang. Athema isi adet ke pachingthurji pulotangte lo kacharli helo kechengsi lo lake amoi arbung lo. Amoi arbung lokpet pulotangte ladak kachingthur pilo ma neli ke lake matha dam neli lang. Neli nangliphan nangkarju thi abang lalo, thihek pen, kopi ajoine si ante BJP aphan rat atum vote pi ma det? BJP aphan rat atum vote kipi nangvaret abang ke jasemet abang latum along kether kehap do. Kether kehap helo nanglitum jongsi BJP along vangve pulotangte nanglitum aphan sap sup sup sa scheme pini so pipe dia ji pini ration card jo. Ration card pipe pulotangte la ilin lin nivet asap ta rat atum longledetji pu laso kachephere. Lapen nangli thenglo, na, rong along tame kaprek kaprek aparty jongsi dunlo pulotangte hala dak ke dampaksi kether kehap dam. Hana pachiksa ke lapu-an ta do. Lasi neli vangthu pon lete.